Hoppa, tappayt diye oynadın mı? Tavu aldım ben size bir daha anıt köp. Hıytırlı, tohtan o. Bak hıytırdın oğumuzun o. Lan grifer. Yo moy, aytırın o kümge yoksuz tek koyam. Lan grifer ikken o. Grifer de men hıytırın bok bitken. Bak hıytır men yüküye qosu alıp da grifer men. Hoppa, yüküye bir diye aula tırat desin de bu da. Yüküye qosu alıp endi dos ko. Grifer men hıytır, işe hıytır da. Grifer hater hater de. Yo my, mına ikiun aңдып табып алдым мен гарчи деген. Оппа, ауылдарын карын индиген ауыл салуугун жетилдер бар үчүн аякта деген. Оппа, хей, бәрің сен достар сен мен бирге мен дейлен калайсың деп тұрсам, мен карын мен кандай ауылга келгенимди, ана анан кинде скин кийип алдым үчүн ауылды сап өзү. Капчы деген Грифер хейтер иши хейтернин ауылы дусап кешеги видеода көрмегенде болса көрүп кеттиң. Кешеги видеода дусап бул экөө мен ызамды алып креативим жок кезде YouTube калысы кылып ауылды өрттеп кеткен болатын сап мен буларды аңдып келдим дусап капчы деген ауылдарын. Достар қалайтында егер де сендер іштерің қысып менің видеомдан кейін қандай видео қарайтындар білсең мінекей достар менің іште бір канал табылдым Нұреке Roblox және Minecraft-тан өте қызықты видеолар түсіреді қарап тұрғандарыңды Naruto әртүрлі аниме заттардан дұрсап бұғым жөмір дейді сондай қарапшы сериалдар қарапшы дұрсап дерзкі Minecraft-тан сериалдар түсіреді егер де достар іштерің қысып қандай канал қарайтындар білмесең осы Нұрекенің каналын қарап кетсеңдер болады ссылкасы описанияда подписаться етіп поддержка беріп кетейік достар мінекей достар екеуінің ауылдарын тауып алдым так кіріп кету керек қазір мынаның ауылына ше маған деген как ты кіріп кету керек достар бүйтіп барайын да так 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 екеуін так опа біреуі ары жақта жүр міне міне біреу жүр достар так па че там алдындағы Дейлинің ауылына бармаймыз ба? Эй, жоқ, Дейлинің ауылына бүгін кешке таман барамыз. Кешке? Давай онда мен дайындала берейін. Так. Опа, пайды ештеген байқамады. Чоза клетка салып қойған ба мынаяқ? Кәне ауылын көріп шығайықшы. Так, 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 так. База жоқ науылдың. Ауылдар дамып Ауылдар капец дамып кеткен ба дедім біздікіне қараған ой баяу мынау кузница ма базар жоқ мынандай заттар бар сеналар бар қысқа дайындап қойыпты мына қараң уже деген еба үйлердің бәрі тнт запастарына дейін бар мына грифердің бірақ қысқа запастары да бар тамақтар огородтар базар жоқ достар мыналарың деген капец дамып отыр ғой тағы бір жүр мен достар екіншісі байқап қоймау керек себебі екеуміздің скиніміз бірдей так мына аяқта жүр вот че там досым че там жас сөзің е короче бірге бүйту керек көбірек тенті керек өйткені ана деп бүгін ютубқа ұсып от жарық жарамыз да қанса көбірек тенті анау жұмысы бар қайтты мен естідім бар ғой бүгін айшы уақытта Ринат Сойек дегенде бәрі келеді екен қорытып кету керек қой сол кезде все онда сен жұмыс ал жетілдер қайт десе жұмыс істесін анамның бәрін істесін деп жарайды жарайды е мое ана екіншісі байқап қоймас ғой вот главный че там досым опа комон комон летс го где ты еу че там кіммен сөйлесіп жатсың сенмен қалай сенмен сенмен ғана мен сенімен сөйлестім ғой қазір ғана е досым қуады екенсің е сен прикол прикол өз орнымен айтсай дұрыстап ей жоқ натуре сенімен сөйлестім ғой қазір ғана жынсымысың е мен аяқтан келдім ғой вообще қумашы е тұр сен басың ыстық болып тұр ма ана деген бәле сен ауырып қалғансың ба өтім кіші достар бізге бүйтіп кетіп қалу керек так аналар мен байқап қоймау керек мен екіншісі жүрген так досым ау жетелдерге айтып қойдым жұмыс жасап жатыр сен қазір ғана аяқта болдың иә мына жаққа келдім ғой жаңа аяқты айналып сен сон қазір ғана біз екеуміз төбелесіп ұрысып кеттік сен резко аяққа барып үлгердің ба иә жарайды жарайды быстрыймын ғой мен деген Соник мо? Флэш? Все, все. К
Креатив ба эмес ба бизде? Э, жетелдер, жетелдер айттым ба э? Бана икинчи калын. Э, сен айтып берип сол жетелдер ба? Кумаш, сен бана сан айттып айттым го, сен каршы айттым ба аны айттып? Мен сан баганы айттым го, казыгын тур көзүнчө. Э, айткан жоксун сен маган өлтүрүп кумаш? Айттым сен кубасын, сен памятный деген бар болуп кеткен. Э, сен кубатсың что-то досун. Жоо, сен кубатсың походу кеммесең, баганы гана айттым. Айткан жоксун сен маган? Мен сага айттым. Э, токтот что-то подозрительно на жерчи. Сен күтүрчү, казыр гана каякта болдун. Мен мыякта эми анан тапканнын артынан келаткам. Мен ошо маа подозрение деп постовотту бул. Жүрүш, сен казыр гана мына жактан чыктың. Ауылды бир издетип кайт, ой, то есть не сек пойдешь? Аралап. Бирөө жүрөсүң. Ай, отуру керек. Дай, дай. Эй, жерсин, бирөөдү көрсөн сразу. Так, ана аны айкыт кылт. Всё. Эй, досум. Эй. Ауылда карап чыктым, эч ким жок. Сен карап атсың ба, изинчи? Бирөө жүргөн сыяктуу мына жакта. Экөөбүз шатасы. Сен кайсы гана айкыт жүгүрүп кеттиң, сен калай чыктың дексин? Ушуп келдим го аспандан. Креатив бар го. Ай. Издеп керек анан бир өзү. Э, аны, аны, аны жүр. Ста. Ста. И, мына угу мен. Санан. Мына угу мен. Кимсиз? Э, токта. Секрет. Э, токта. Ата издеген эмес. Бана сразу чыкты го мен кетип калдым о неге. Кимсиз сен? Каманан, кама. Кама мында. Бери келе. Эй, досум, аны сразу чыкты мен. Багана кетип калганымды көрдүң го сен мына жага карай. Э, өтүп айтпа сен. Эй. Эй. Кимсиң эрт айтыңдар этесиз. Мына өтүркчү. Мына сразу чыкты, эй. Сен кесин. Азыр мен сен бир сурак коем, муну тек кана мен досум гана билет. Мен канча жашайм? Сен ба 9 жаштасың? 12. Сен өтүрк айтасың, мен 9 жаштам. Кет бир кырын ичине. Эй. Балды сонно мен стал алды ол. Ха-ха-ха-ха. Одай жап. Ха-ха-ха-ха. Fuck you саган. Танымадым да ма? Школьниктер. Аны дейлим ба? Екеуі ұлақ сияқты алып кеттім ғой. Пушка алып келші ана жерден атсай сразу. Құма я, құма, қазың құма. Не істеп жүрсің өзің ауылда? Ойбай. Басын жап жүрсің ба? Жап жап жап. Ұлқы не істеп жүрсің? Ашыңе, болды, ойны бермен. Сонда яхшы жауып қойыншы өзім блок кетемін тағы. Эй. Қаяқтан келдіңсің? Қаяқтан келдің? Досым. Досым. Көрдің аяң ба? Анау өтіпші, анау дейлін. Жап жаңа үйгеуімізді ауыстырып жүріп, блоктап сынғанда. Шын ба? Мен итеп жүрді анау деген. Анау дейлін міне. Немене алдай беретін ау? Я дейлін. Я мұнама дейлін. Досым, құмас. Я көрдің ғой жаңа блоктап сынғанда мен итеп жүрді ғой. Досым, құмас. Мен мен төбөңде әскей бар, қарасы мені бағана тұрды ғой, болды. Ата жоқ, екеумізде разница бар, короче. Э, менде де бар ондай әшке, не өтірік айтып тұрсың? Қайда көрсет. Міне. Э, сен ең тақтың ғой. Итеп жүріп жаңа ол. Сенің қара сенің басына шешіледі, мен басым шешіледі, менің досым, мен бір сұрақ қой, мен досым ол сұрақты біледі, менің атың кім? Сенің атың ба? Қайықтағы еркенат чорт. Оның аты Ботқа Гүл. А? Ботқа Гүл. Ей. Эй, грифер. Эй. Бол, ойны бермен. Жотам, братишка. Ойында шигор. Жотам, братишка. Э, мына пушка мен жазып жібереміз досым, мына YouTube хаусқа аман есен. Жермеу керектен. Ашоқтарды ақша талап етеміз, ә? Э, мен YouTube хаусқа бара берейін, жәлеп. Э, каналымды сұрайын ба? Жәмет, кетейін. Каналымды сұрап алайын ба? Біз хейттеріміз ғой қанша дегенмен. Каналында келеу. Канал? Иә. А! Мал! Құмаш! Құрай! Мені оңай бере салатын сіздер ма? Не жақты осы жерге кеп тұр. Ош! Жақтар бұларды видео атпайды, бұларды видео атады. Сен бастарын жасамай өздерің жетелдеңді ап? Видео атады, бәрі. Иә, болды, болды, болды. Берілдім. Болды. Канал берем. Ай. Тек YouTube қаусыға тиіспен.
Çok tizemiz birinci ver. Onu da bilmeyeyim. Bunu da tizemiz süresiz olsun. Bol civer mi? Neyse yendi. Hatta bana beraber kiti verin mi? Bir tıkos cevabı mı? Rota verin olsun da. Poşk mı? Bol. Koşla ha? Dediğin saydın mı? Yesin üstü dediğin saydın. Oynamaz mı? Bak ne kadar kulat duğu yaptı. Tak niye var ne kadar kulat atın var bu? Tak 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 tak. Bu konu hiç kikamın sakın. Ya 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 kuma. Tokta tokta çikir kurgur. Basına kirken jüp playma dursa. Tota dostum min tüm roket otur. Ne? Ya ya ya. Çataysın. Tak. Tok pekiniz. Tak yumay. Kaş uyup kısım. Kaş uyup mağın. Dostum dostum. Dostum orkut dostum. Yük anam. Kamin zip kusup çıkıp kaytan çatastırı gibi ekiyon. Ne diyor lan o? Tek çatastırı gibi ekiyon. Basmayın basmayın basmayın. Ay basmayın basmayın. Dostum dostum stardım lan ben. Ankara. Kaç şimdi beni. Ay. Diyem bal. Aa. Oo. İyi mal, iyi otur. Tak tak kasuyor, kasuyor. Ha mal. Yo boy. Ayi çarma çarma. Ay bas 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 bas. Ay jo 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 jo. Kötü mü? Kişi mi alma? Kanday kötü mü? Vestiyerin diye mi? Ay kötü mü? Kötü mü? Kötü mü? Ay. Zahın da mı mağan? Sınır diye mi? Zahın da mı diye mi? Biz ağılımız nesiline dostumuz da ağıldı. Kalay, kaç adamı grifit edip hiterlerin bərin. Oy toy, kaçya youtuberlerde tonap sen ağılımızın o jarj edim anı? Jaqındaman. Jaqındama dedin. Bağam bəri bir ay basmay basmay basmay. Ay kötü mü kötü mü kötü mü? Aldan. Ay mal. Kötü mü? Ay. Kötü mü? Osmasın derge mi keşi? Мама, как я налагал, маленький, выживание мне жрёт. Так, тусов, жарп кидай, жарп кидай. Пополнишь. Эй, бэрв жалас саласамыз. Кайр то, жарнасы саласам, канчима бюджет. Эй, көттек, жарма, иша. Не болт, жасса, еда. Эйн, синдерге мене подарок болсын. Эй, кушай, жарма, калпына келдіртпес. Пожалуйста. Пожалуйста, кишин не сильно меня троллит, а? Я не могу, что пожалуйста, хотя не сильно. Как, админ, газазин, синдер открывайте в тен шарп, так. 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 Опа. Так, F1. Так, алло. Админ. Мажак там про ека хейтер мен грифер тавал. Крайтесь в тен, вышерпцаш. Кажем, троллит. Ауды, не Жарамыз да қанса, бұл дозым. Кәсіндерің көшет. Жарамыз. Жарамыз. Все, болды. Ана, менің кәдің бұл құл. Байсын ол, бергелі. Че там, не болды? А? Бергелі. Аяқ қағаш барысын, а? А? Болт, болт, болт. А? А, а, Бергелі. Бермен досыма чорт. Ошынан креативін өшірмен ма? Кастинге де өшет. Так, админ. Так, нәк өшіпті главный кәм. Бергелі сен. Мәй. Все, бұйы жатты. Мен досы главныйны әлі қайтып келет. Қайтып келетін де олмайды. Қашан қайтып келетін де. Все, өз досың өтіп саның ма? А? Случайно. Дос. Так. Қалың осында, неудачники. Мен досым үшін, мен де өлім керекпін. Құмай. Көтің кісі, мен өлім жоқпын. Қой, достар, все. Кетіп қалайын мен деген. А, мен жүгіріп келді ғой. Е, мал. А, мен өлім жоқ. Қашыпсың, қашыпсың, екеуің деген. Достар, прикол, е. Келесі мен ауылма, кел шулмаң түсіндің де ме? Кет жоғал, кет жоғал, чорт.
Сүйөлү сынды абын ауылдарын коптук кеттим, сөйөмү өз алмага кетин десер. Э, ан токтом мынашты бир закручитин заттар алып койду. Так. Мейкена, икин шарлат. Қорың давай, все. Все, сонау, ауылдарым жақып кеттім, қарчы тұр. Осында видео болды. Кешегі хайтам мен, Грифия бекеу мен алымды құрып мен тұрғалды түрді, бүгін өздерім тұрғалды түрді кеттім, достар. Қарчы, видеоны салайттан біз қынағы тұр кеттім, сон мен қарчы етіп қалысы қарай қайттым. Нұр, қайтып көмейді деген үміттемін. Давай тұр, хайтам болып, подписчик топ, деп, комментарий жасып кеттің, еш, че? Ал, сау болыңдар.